Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan di hati abang, baik deh, Bang, saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya lo orang beragama burung berada di atas papan. Dia nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Eh, namun pesan lagi baru nyampe. Tukang jamu angkenya kenceng, Bang, kedeng dong di pinggir batu. Oh, jadi ada besan laki baru datang. Kalau Bang bukain pintu. Enak aja lo kira aku pembantu lo main buka-buka pintu aja. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari untuk apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Nah, jelas, Bang. Bang, ambil korek, nyalain pelita. Pelita terang di malam hari. Kalau bukan mantan Bu Nadia yang cantik jelita, kagak nanti Bang Rampi beserta rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Bu Nadia yang cakep. Lantaran kau Nadia? Iya. Ikan gabus, ikan rawa di burung desono banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lo bertanya, kok Nadia di sini ada tiga. Ah, iya. Hei, Bentar. Apaan? Bang Rampi, Bu Nadia yang tiga di dari mana? Eh, apa ada satu? Tiga. Satu. Oh, di pasar Kopro ada Nadia tukang sayur. Eh, bukan. Oh, bukan. Eh, bukan itu. Eh, di belakang Grandfield ada Nadia, baru aja lulus SD. Bukan itu, Bang. Bu Nadia yang namanya Pok Kokom Haji Matnu. Oh, lo cari Nadia yang nama emaknya Tokom Komaria. Ya. Yang punya laki Haji Matu. Ah, betul. Nah, kalau itu mah emang di sini tempatnya, Bang. Jadi boleh dong maksudnya. Enak aja lo karena apa? Ada masuk aja. Bang, kembang putih kembang taman pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati Pok Nadia beserta keluarga di dalam belum berkenan kalau belum penuhin persyaratannya. Pakai syarat. Baik, kalau- Bang bikin sabuk dari kulit kelapa. Bener. Bisa emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? Dong beli gerobak emas buat maharnya. Cakep, cakep. Kata juragan kita kira harta kali. Lo kata juragan gila hati lo pakai segerobak emas. Bang, Itu main palang pintu. gua tahu main palang pintu. Ngelestariin budaya Betawi. Kebudayaan Betawi kudu dilestariin. Kebohongan. Ya gua dibayar pakai duit beneran, Pak. Kayak ini walaupun kita marah sama orang. Marah sama Yang orang. namanya kita main palang pintu. Nah, pada bapak, dokter orang yang ketemu sih nggak? Oh, gimana, Pak? Nih kemana nih? Wah, tangan doang, Bang, bunyi. Tangan banyak kemana nih? Iya. Oh, begitu. Bukan begini. Nggak begitu nyontoin. Nggak boleh, Bang, nggak boleh begitu, nggak boleh. Bang. Ada lagi yang datang. Di mana? Apanya? Mana nih? Langsung. Enak aja, Bang. Keluarga gua mah nggak gila-gila hati. Yang dimasuk ke keluarga gue, kalau sekiranya rombongan lo sanggup ngambil gua punya dadang, lo ke rombongan boleh-boleh aja masuk. Eh, selendang bukan sembarang selendang. Ah. Selendang udah ambil orang kukuk. Iya. Jangan kating rebut selendang. Eh, dompet lu masih bisa rebut. Gua nggak coba tuh lo bisa. Gampang masalah rebut selendang dong mah. Gampang jelas. Eh, urusan gua. Ya coba lo rebut kalau bisa. Ya. Rebut. Rebut. Ya. Ini gua nih. Ah. Tinggal ambil deh. Jangan ambil. Buset, enak aja lo. Barangan aja lo megang-megang. Wah, nggak kira Kita dulu. Eh, di sini kita bener-beneran walaupun melestarikan budaya Betawi. Orang dulu kalau yang punya dandang berarti punya perawan cakep. Oh, jadi begitu. Jadi kagak sembarangan lo ngambil dandang gue. Kagak sembarangan, Lah iya. iya, enak aja lu. Gua mesti rebut ya, Lah iya lah kudu lo rebut. Kagak sembarangan lo. Gua tanya lagi sekali lagi sama lu. Iya. Apa persyaratannya sebenarnya ini? Persyaratannya gampang gak gampang, Bang. Apa tuh? Kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang kuping lo biar terang nih, ada lu Nadia punya palang pintu. Dia mesti berapa? Lah iya. Tenang. Lawan. Lawan, lawan, lawan. Eh, jangan kata palang pintu, malah kata aku masih bisa gua copot-copot aja. Amat lo jadi manusia. Wah. Gar, kasih tahu ya namanya palang pintu. Ya, Bayu, lu diem aja tadi. Gampang. Tahu. Bang, turun. Ah. Jangan ada lagi. Kaki lu keras, Pak ya. Duit nih. Ini ibarat kata nih. Bibir doer ketiba alu. Cakep. Badannya setampak. Cakep. Yang mau nyaur jangan mau, ikut kondangan juga nggak apa-apa. Hei. Bisa bertahan. Tuh. Coba lihat. Bang, Ya, nama pengantar lakinya siapa? Bang Rampi. Bang Raffi. Ya. Bang Raffi, dengerin baik-baik. Andai kata derasnya hujan kagak mau berhenti buru-buru. Bang Raffi, Bayu, Gue permen si dalam jati. Andai kata Bang Raffi mau dapet info dari dia sama aja Bang Raffi kan mati. Wes. Siapa? Baik, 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 siap. Oh, cukup. Lo cakep hebat lo. Begini, bibir dicontoh. Bawaan, kita ngasih Bawaan, bawaan. Lurus bukan sembarang lurus, lurus paling di sumur batu. Ini jurus bukan sembarang jurus, jurus itu kalau punya palang pintu. Coba pintu. Kasih unjuk, Kasih unjuk. Iya. Jangan lupa saweran dilemparin. Tenang, aku pikirin Pak Biar RT. gua semangat. Pikirin buat nyawer. Tenang Pak RT. Iya buat nyawer. Yang tak, yang mana? Bang, Senayan jalanin lurus, pukul tong-tong kayak cermek. Maksud tuh? Ini hari gua mau jalanin jurus. Bang, Pol, tepuk tangan biar pada rame. Butuh gimana lo? Hei, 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 jangan banyak. Gimana? Apanya? Boleh masuk. Tapi kalau kali pajangan ikan bawal di Blitar. Lu punya golok jangan buat pajangan, mendingan jual buat Blitar. Nah, enak aja. Betul kata abang, tempur tali panjangan. Boleh dapat di pasar keranji. Benar. Di golok bukan buat pajangan, tapi buat teban kebun jangan. Mati maksudnya. Lawan. Lah lu lawan aja gimana? Ikan. Gue jagoan di sini kok. Enak lu dikasih goyang lu. Bang, hei. Mendingan lu kasih potongan gua masuk. Boleh munduran sedikit. Masak masuk aja lu kira dapur. Gua tetap mau masuk di hari. Lu sebelumnya datang sini dan dijelasin. Kalau emang lu semua rombongan kada bisa masuk nih, lu rebut dandang dari gua. Oh jadi dia rebut dandang. Nah iya jelas. Dandangnya lu kasih. Nah iya di lokasi. Rombongan gua lo kasih masuk. Mau gimana? Benar nih ini. Gua kasih. Gua rebutin Iya dia. iya. Bego banget, rebut duit gue kagak bisa. Lo bisa emang. Gue rebut. Gua pengen lihat. Dapat lagi. Siapa aja. Buset. Ganti aja. Lawan. Kemarin Kasih unjuk, kasih unjuk kayak kemarin. Kalau itu mah gue nyerah. Kagak disambut. Kepala gua pusing. Bang, mendingan lu kasih dandangnya daripada lu mati sia-sia. Hah? Lu lantaran dandang gua mendingan gua mati sia-sia karena nggak segampang tuh lu rebut dandang dari gua. Jadinya bagaimana? Kan lu lebih bisa rebut dandang dari gua. Kudu rebut. Iya. Bang, naik kereta jurusan Tangerang. Sidik melik berkawan-kawan. Ini cerita jalan pulang. Mati mendelik masih gua lawan. Merdeka! Nah, gua dibayar. Gua makan aja. Oh iya sih. Bukan ledek. Oh jadi lu sampai mati mati lu. Nah, iya. Bang, berarti bukan sembarang berarti jauh dari Kramat Jati. Maksudnya? Ini hari lu berangkat tiga berangkat ayo masih Bang, burung cici, burung cici, sampai merah gua rawatin. Ini hari mau sakit hati mau kagak abang mau mana gua timpalin. Wah. Kita gua. Bang, kalau kata Nika dia bilang dunia ini panggung sandiwara. Ada cerita tentu ada peran. Jangan banyak gaya, jangan banyak bicara. Bentar lagi dulu ke mesin kita bergerak. Bang, benar kata Bang Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya cuma belati. Maksudnya gimana? Ini Laksamana dua jago beradu kita buktiin sama Bang. Hei! Lo berantem aja. Ada apa? Ada Aduh, Bo. Abang main topeng monyet, Bo. segala. Ya udah pasti, temen gue dikeroyok. Pinggir. Lah nanti mau minggir kalau gue belum jatuhin lo. Oh, jadi lu mau jatuhin gua. Ya iya. Lo belum tahu siapa gua. Gua kenal sih lu siapa. Bener lo belum tahu? Belum tahu. Lo boleh tanya nih orang-orang segini banyak kenal gua nggak? Bang, oh, jadi semua belum pada kenal. Kalau gitu saya kenalin. Hei, lo kenalin nih. Nama gue Rio bin Ali Topan. Semua orang tahu di sini gue yang paling tampan. Soek. Kalau ngomong salah, diem salah. Bangke kusen. Eh, lo semua ngomong. Orang kalau salah ya gue. Lo ngomong semua di depan gue, kudu yang sopan, jangan sampai lo semua berbungkus sama kain kapan. Lo pujuk gue kira gue pancong. Kosong PA. Hebat. Satu keranjang berisi salak. Salak muda rasanya sepet. Ya goreng dari barang-barang. Ya. Barang-barang mati sempat. Lo nyumpain gua. Lo jadi orang jangan sok gantengan lo. Emang paling enak makan sekutang makannya juga pakai donat. Masuk lo. Kalau Junior Rio jangan sok ganteng, muka lo kayak perbuatan sunat. Parah, lo kayak ngomong lo. Mana? Minggir. Sama mana di pinggir? Tetap pun cari perkara Boleh gua. pasti kalau gue mah. Benar begitu. Ayo. Siap-siap lo mati nih. Apa lu? Pindah. Emang dari tadi di sini? Ya bang, gimana orang ibunya juga. Tenang. Tak dulu. Abang bilang pelan-pelan aja. Lu kenceng bener kayak orang beneran. Gua dibayar lo Bang Raffi tuh. Eh masalahnya lu bilangnya gitu pelan-pelan bang. Gimana yang beneran? Awas. Cakep. Eh ini baru gua, bentar palanya gue ngecekin. Sundul, udah sundul. Ya. Itu bau bukan asam lagi, Bang. Busuk. Gimana, Bang? Masih ada? Gimana apanya? Gua belum jatuh. Oh, begitu? Oh iya, jelas gua belum jatuh. Gimana? Kesengke hari. Selangkang aja robek. Kalau sobek bagian gua, Biasanya bagian lu ya sobek. Gue udah kalau ada yang sobek. Nah, ketemu nih, Ji. Ini cuma sholat nih. Kalau Bang, nih, Bang. Ayo, hapus. Salah ya. Ah, gimana, Bang? Masih ada? Ini belum lu ambil. Oh, begitu? Iya. Eh, buah kedong-dong babi akar. Orang tadi buang amal. Lo gondrong bukan pendekar. Kalau mandi jarang keramas. Bener kata lo, pohon padi berwarna emas, kenapa bukan di tanah kusir? Oh, iya. Biar katanya di gua mandi jarang keramat, perempuan banyak naksir. Dua. Eh, kali ini udah pernah malu main hitam. Ayo bilang rambut Samsu. Rambut Samsu sama ketek. Mana ada anak kau yang nggak mukanya bau ketek. Lah gimana mukanya? Keteknya bau muka. Apa? Sono gadung, sini gadung, pokok tong tong kayak cermek. Laksana ayam gue jago udah ditepuk tangan biar kan rame. Ini mataku. Aku tak melihat. Ini mataku. Ah, kamu curang. Operasi. Ah, enak ya. Enak ya. Oh. Oh, mantap nih, mantap nih. Oh, apa? Apa? Kira aku kesurupan. Takut nih, Bang. Apa? Tenang aja. Dikasih barang, dapat hadiah. Tang, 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 tang. Oh, Bang, soal masuk pasal apa, Bang? Dzulhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua dengar-dengar rombongan lu bisa ngaji, coba Bang, lagu sedikit di bawah ini. Bang, paling enak gue bikin. Apa lagi kalau dicobain? Jangan kata baca sikit. Ngaji semalam suntuk ke dragon. Coba deh, Bang. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا حبيبي، يا Ah, Bang. Apa ini, Bang? Apa yang udah masuk rumah saya, Bang? Nah, Bang Lantang Lendang di pasar Jumat makan nasi bubur cilik. Abang dan rombongan semua datang dengan segala hormat, kita terima dengan tangan terbuka. Lagi, Bang. Apa itu, Bang? Ikan patin dalam keranjang mau dibawa ke Raja Nurani. Kita doain yang dua pengantin jodoh rezekinya panjang.